une entreprise magnifique, de longue haleine, qui a été traduite en très large partie par Mario Carvalho. Que puis-je dire en introduction? Oui, que ce qui est très impressionnant, c'est non seulement la qualité du choix, mais le fait que sur ce gros volume, comment dire, à peu près les 2 tiers de ce gros volume, c'est le XXe siècle. Et le XXe siècle, le poète, disons, le dernier poète de l'anthologie est né en 1947. C'est dire que ce pays a été l'un des plus féconds, des plus fertiles, avec peut-être un autre pays dont on ne parle pas souvent, qui est la Grèce, en nombre de poètes de qualité au kilomètre carré. C'est assez impressionnant. Donc, pour commencer, le mieux est de penser, était de proposer quelques lectures dont 4 poèmes, de poètes choisis dans des époques différentes, tout simplement parce que autant chacune des voix de ces poètes dans l'anthologie est une voix vraiment singulière, autant il y a quelque chose d'un peu indéfinissable, mais qui est comme un arôme, comme un parfum, que l'on va retrouver à travers les siècles. Ça se transforme, mais c'est comme s'il y avait un fond qui persistait, qui demeurait. Et quelques-unes de ces thèmes vont transparaître dans ces poèmes. Donc le premier poème est un poète du Moyen-Âge, fin XIIIe siècle, Ruy Fernández de Santiago. Le deuxième est d'un poète du XVIe siècle, Mauro de Meneses. Le troisième, parce que c'était impensable de ne pas avoir un poète de lui, mais ce n'est pas un extrait de l'Iliade, c'est Luis de Camões. L'amour est comme un feu. Et puis enfin, on a un poète un peu plus proche de nous, Afonso Lopez Vieira, qui est né à la fin du XIXe siècle et qui est mort en 1946. Lorsque je vois les flots et les falaises à pic, dans mon cœur aussitôt monte une vague pour ma belle. Maudite soit la mer qui me fut si cruelle. Je ne puis voir les flots ni ces rochers abrupts sans qu'en mon cœur déferle une vague pour ma belle. Maudite soit la mer qui me fut si cruelle. Lorsque je vois les flots et les côtes escarpées, dans mon cœur aussitôt monte une vague pour elle. Maudite soit la mer qui me fut si cruelle. Comment serait-il triste, l'homme qui laisse tout espoir? Il n'est plaisir au monde que de désespérer. Voyez comme l'espérance, la plus longue ne dure pas. La tristesse dure toujours, avant, après la vie. Qui nourrit quelque espoir devra vivre attristé. Qui voudra vivre heureux, qu'il sache désespérer. L'amour est comme un feu qui brûle sans foyer. C'est un mal lancinant qui, insensible, élance. C'est un enchantement en soi désenchanté, une passion impassible et qui laisse éperdu. C'est ne rien désirer qui passe son désir. C'est un pas solitaire qui se fond dans la foule. C'est ignorer sa joie au sommet de la joie. C'est rêver qu'on l'emporte lorsqu'on est emporté. C'est librement choisir les chaînes du captif. C'est vaincre, puis servir en esclave le vaincu. Garder sa loyauté à son immolateur. Comment, dès lors, amour peut-il bien susciter dans le cœur des humains un tel attachement?
lui qui semble à ce point ennemi de lui-même. Là où la terre finit et où commence la mer, c'est le Portugal. Simple prétexte au littoral, verte nef qui vers la mer sans fin s'élance, où la terre finit et où commence la mer. C'est l'Estrémadure, avec le pin viride fleurissant en gloire, des moutiers, des châteaux, mille choses de la patrie. Là où la terre finit et où commence la mer, il y a une maison où j'ai aimé, où j'ai rêvé, où j'ai souffert, où ma tête a blanchi, et où, penché sur la mer, j'ai vieilli. Là où la terre finit et où commence la mer, c'est la brume, l'île qui possède le désir. Et j'entends dans les coquillages, jusqu'à ce que le son s'éteigne, des nouvelles de ma patrie. Plus outre, plus outre.